бүгінгі тойдағы тамада самогучи. Самогучи. Мощный. Мощный. Ага. Серьезный. Серьезный. Мен ба. Мен серьезный. Маңғаз. А? Маңғаз. Маңға? Біз енді шықтырма деп. Сайхал. Сайхал. Стюардесса. Мамбет. Я то стать сексуальный. Мен мына 50000 теңгені мына бөлтпіш 5000 қып берші. Мына 5000 қып бер. 5000 саған, 5000 саған. Рахмет, бара беріңіз. Мысалы сізге біреу келді. Сен Мамбетсің десе, а, рахмет, Алла разы болсын деп 50000 бердіңіз ғой, дұрыс па? Да, конечно. Да, конечно. Еще мен сексуальный бір бірдеңе деп қалдым.